Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba iBan di panca terus ari Studio B RTM Kuching iBan Seritu hari 2, 13 hari bulan 4 begulai enggau aku Jamalia T. Sarawak benung ngatur awam begulai enggau perintah besai pasal nyediaka perengka arus penyambung ngagai agensi menua tu dikena nambah ke pemesai bungkur arus internet ngagai kandang menua pesisir. Kepala Menteri Dato' Patinggi Abang Johari Tun Openg madah enti awam nya mujur, Sarawak Digital Economy Corporation SDEC deka nyadi agensi menua ti berjalai ke projek nya. So what happened? Kepala Menteri madah tu dikena ngemudahka orang di menua pesisir nerima gaya arus internet ti deras ngujung ke Sarawak ulih nyadi menua maju lebuh datai ba tahun 2030 ila. We are discussing with the federal government to give that spectrum to the state agency, and that is SDEC, Sarawak Digital Economy Corporation, and we will manage the spectrum to rural areas. So rural also have 5G. Ia masuk ke jaku tu ba awam pengarang berita udah ti berjadi Miri Bandaraya Pintar di Miri. Sarawak deka meli ukui penyidik dada ungkup raban penerit adat unit penagang dada nyengkaum Polis Diraja Malaysia PDRM dikena mutar ke isu mai belalai dadah ke menua tu. Menteri Dagang Temuai Art enggau Main Asal Dato' Abdul Karim Rahman Hamzah madah kebuah alai pihak laban menua Sarawak berguna ke mayu agi ukui ti cukup latih dikena mantu upis berkuasa nyidik dadah enggau manah kelebih agi ba pintu penama ke menua tu. PDRM do not have many dogs. Pihak kastam do not have many dogs. Kalau tak silap saya, pihak PDRM untuk seluruh negeri Sarawak ada hanya 2 ekor saja anjing. But port of entry kita, airport, port kapal, border, Tebedu dan sebagainya, we have got so many. Parcel office. So we need more dogs. Dato' Abdul Karim madah PDRM seminat ngembuan 2 ikut ukui ti cukup latih di serata Sarawak ke alai penyampaunya endak cukup dikena nagang penyalah mai belalai dadah tu ba pintu penamak ke Sarawak sekali ke ba airport tau ke ba antara menua. Ia masuk ke jaku tu ba awam pengarang berita udah ti nyadi Chairman Awam Majlis Tindakan Membantras Dadah Negeri Sarawak 2021 di Kuching. Koya kenyau berapa hari ke udah cara sindiket nyual dadah ke Sarawak ianya ngena servis pos ke alai ukui penyidik tu berguna amat dikena meresa beribu itik barang ba pos upis. Nya alai ia ngarap ke upis Menteri Dalam Menua berarti ke perkara tu enggau dalam agi dikena ngemujur ke pengawak ti dekat munas ke pengawak nyual enggau nyekat dadah tamak ke menua tu. Bereba engaunya Dato' Abdul Karim madah ke Upis Dagang Temuai Sarawak STB nengah gempung kerjasama Grab Malaysia netap ke 1,000 ikut orang ke mai Grab nyadi Duta Besar Sarawak. Sidak tu sebagi ari 5,000 ikut orang ke mai e-hailing di Kuching, Sibu Bintulu enggau Miri ke ditagak nyadi Duta Besar Sarawak ba sektor dagang temuai menua Sarawak. Ia madah STB mujur nyapai julu ati ti dekat numbuh ke komuniti Duta Besar Sarawak udah 1,000 ikut orang ke mai Grab nyadi duta ba renggat ke terubah tu. Ia ngarap ke semua orang ke mai e-hailing ngembuan pengelandik ngambil bisi di perkongsi enggau bala temuai udah pintu penamak menua di Bukaila. Dato' Abdul Karim masuk ke jaku tu ba pengawak alai nyerah ke sijil e-learning ngagai orang ke mai e-hailing di Kuching. Tuju program tu diatur endang dikena nyikap orang ke mai e-hailing enggau penau pasal dagang temuai di Sarawak. Program ke diatur ngena jaku English, Bahasa Melayu enggau Mandarin tu nyerangkum meri penerang pasal main asal enggau warisan serta palan dagang temuai ti bisi ba semua kandang menua di Sarawak. Ba pengeraminya Dato' Abdul Karim mega bising mata ke pengawak nyan sempekat gerempung kerjasama antara STB, Malaysian Association of Hotel Sarawak Chapter enggau Core System Technologies Sendirian Berhad. Kerjasama tu nyengkau mengatur kempen dagang temuai dalam menua versi 2.0 Sia Sitok Sarawak ungkup rakyat Sarawak. Langgur penemu ti deka ngaga tekat ai mit ba kandang Samarahan deka dikenatai ke ngagai perintah. Penolong Menteri Utiliti Ai Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah, langgur timpuh panjai nya ulih nambah ke penyampau ai beresi ke guna mensia mayuh ngambi enda suah tejanggal. Taja pia, Dato Dr. Abdul Rahman madahka gaya tanah ti landai ba kandang endur nya ngujungka projek nya napi penanggul. Kemudian sekiranya ada kawasan yang dikira sesuai seperti yang saya cakap oleh Tuan tadi, mungkin kita boleh bawa ke atas untuk membina empangan-empangan kecil. Masuk ke jaku tu ngagai pengarang berita di Asajaya, Dato Dr. Abdul Rahman madah, jam ke diatu bekal air bersih diambil ari tekat air Bengoh di Padawan, ianya kira 150 km ari Asajaya. 863 tong kitar semula atau ke recycle TBC roda besai 120 liter deka diberi ngagai orang ba Kampung Tungku enggau Kampung Malaysia Jaya di Kuching dikena berjalai ke projek pemungkal magi bansa sampah ke diatur Dewan Bandaraya Kuching Utara begulai enggau Triniken Sarawak Sendirian Berhad. Kaban Kaunsil Negeri Samariang Dato' Sharifah Hasidah Said Aman Ghazali madah, projek pemungkalnya endang patut dipejalai setipak enggau polisi menua Malaysia bersih. Ia madah projek tu dipejalai dikena ngajar mensia mayuh ngambil ngemeran ulah recycle barang ngambil ulih nyaga sereta ngetan ke pemanah rampak menua. Dato' Sharifah Hasidah madah projek tu mega ulih meransang mensia mayuh bergempung enggau upis ke berkuasa nyaga pemeresi rampak menua enggau ngemeran ulah recycle barang. Ia masuk ke jaku tu ba pengawal alai berjadi projeknya ba Dewan Serbaguna Kampung Malaysia Jaya di Petra Jaya Kuching. Dato' Sharifah mega minta DBKU ngatur sitik kus dikena meri penerang ngagai mensia mayuh pasal cara ti betul magi bansa sampah ke di recycle. Projek pemungkal tu deka dipejalai sepengelama 12 bulan ianya berengkah ari bulan 5 tu nyentuk ke bulan 4 tahun 2022. Triniken Sarawak Sendirian Berhad deka ngambil sampah recycle ninting ari 4 ba minggu keterubah enggau minggu ketiga. Perintah Menua Sarawak dikarap oleh nyediaka palan atau ke cara mayar utiliti ba kandang Asajaya. Kaban Parlimen Kota Samarahan Rubiah Wang madah kebuah alai pihak laban jam ke diatu orang ba kandang endurnya enda oleh enda mayar ba pos opis ti enda setipak enggau sistem berbayar. Tu mega berindik ari sebana ari mensia mayuh ti madah ke bil karan enggau air ti mar ketegal sistem ba opisnya ti suah terjanggal serta enda di-update. Satu kaedah yang paling senang sebenarnya melalui Sarawak Pay ya. Tetapi memandangkan kawasan Asajaya, Sadong Jaya, sistem ataupun line masih lagi kurang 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 baik ah. Walaupun sudah ada, tetapi lingkungannya masih lagi belum luas. Nyala yang ngarap ke gaya arus penyambuan bak kandang endurnya oleh diangkat manah kagi ngambil pengawak mayar bil oleh dipejalai ngena online bakal ngena Sarawak Pay. Rubiah masuk ke jaku tu udah ti ngulu licha pasal projek bekal air bersih di Asajaya. Mensia mayuh dipinta enda terlunga-lunga lebuh ngintu Ramadan. Direktur Jeneral Upis Pengerai Tan Sri Dr. Noor Hisham Abdullah madah, mensia mayuh patut berteladan bakani igi penyakit COVID-19 berampit seberau tu ti berpun ari pengawal rama bakal ngabang ngagai rumah bala pangan enggau kaban belayan serta pemindah meraka menua tauka enggau ngulu pengawal bergelumuk berbala mayuh. Ia madah mensia mayuh patut berjimat serta nang lawak palan ti sekut enggau berandau kelalu semak laba penyampau kes COVID-19 ninting hari majak nambah ba sekedak menua. Upis Menteri Pengerai mega irau enggau pengawak ke bansanya ti ndak dijaga enggau manah ngujung ke igi penyakitnya majak ngerekai ba raban bangsa. Mensia mayuh mega dilalau mengkang nitih ke SOP ke udah ditetapka lebuh berjalai ke pengawak ba surau enggau masjid ngambil menua Malaysia oleh ngurang ke penyampau kes COVID-19. Taja udah nerima dos vaksin COVID-19, cara penghidup baru enggau prosedur operasi standard SOP patut dikemeran ba penghidup bersari-sari. Kelebih lagi ba palan mensia mayuh enggau endur gawa labannya berguna benar dikena munas ke pengekai gi penyakit COVID-19. Ba sida terabai menua ti udah nerima dua dos vaksin, chara pengidup baru mengkang dikemerat nyengkaum ba endur gawa. Untuk keselamatan lah kita tekankan 14 hari itu, bila ada kes maka kumpulan tertentu saja yang akan terlibat. Ha. Maksudnya tingkatan 5 wajib turun setiap minggu, ha, tingkatan 3 dengan tingkatan 4 bergilir, tingkatan 1 dan tingkatan 2 itu bergilir. Kita mesti mengekalkan kehidupan baru ataupun norma baru. Sebab jangkitan ini boleh berjangkit pada bila-bila masa dan untuk dos ini ianya hanyalah untuk membuatkan kita punya imunasi kita lebih tahan dan lebih kuat untuk diri kita sendiri. Setelah vaksin kedua, tidak menjamin kita imuniti 100%, tetapi kita masih perlu mengamalkan SOP yang ketat, iaitu penggunaan mask dan penggunaan sanitizer setiap kali anda telah menyentuh objek dan permukaan. Berebak ngonya, pemangku pemesai Pelilih Tatau Kelvin Ligong Anak Bujang Elias Endawi minta bala tuai raban bansa KMKK di Tatau majak matau sebarang pengawal rama ke bisi diatur orang di rumah panjai enggau genturung pendiau ke di Pegai Sida. Kita nerit lagi SOP di rumah panjai, lebih lagi kita nemu pengawal lebuh maya bisi kematian atau ke ngetas sulit atau ke perkahwinan, minta kita anang ndak madah ngagai pejabat daerah. Awak kami tahu ngelalau atau ke meri nasihat SOP ke patut kebenar lagi lebuh maya kita ngatur utai ke lebih lagi dia tu kita nemu di bahagian Bintulu dia tu dalam kategori zon merah. Kelvin megak ngansak orang di Pelilih Tatau ngeregister diri ngena mayuh macam cara enggau ngambil tucuk vaksin COVID-19 tidak masuk renggat kedua bulan tu. Beritanya tadi ngujung ke berita Iban ke pagi tu, anang dah ingat register diri enggau ngambil tucuk vaksin COVID-19 ba Mai Sejahtera. Nyaga diri, nyaga semua orang. Enggau tu aku Jamal Lete, madah ke diri mupuk dulu.